Аудио хаҫат. Другов сусӑрсемшӗн юлташ пулса тӑнӑ. Сусӑрсен спортри ҫитӗнӗвӗсем тӗлӗнтереҫҫӗ. Вӗсем ҫӗнтерӳ патне ниме пӑхмасӑр ӑнтӑлаҫҫӗ, пулӑшу лапамне тухса лайӑх кӑтартупа палӑрма тӑрӑшаҫҫӗ. Пире ырӑ-сывӑ утса ҫӳрекенсене пӗтӗм йывӑрлӑха ҫӗнтерме май пуррине ӗнентереҫҫӗ. Хӑйсем общество членӗ пулнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Сусӑр пулнине пӑхмасӑрах вӗсем те ыттисене пулӑшма, хавхалантарма вӑй-хал, сӑмах тупаҫҫӗ. Паллах, ҫакнашкал ҫынсене хӑйсене те ал паракан нумай. Республикӑри спорт хатӗрлевӗн центрӗн аслӑ тренерӗ Роман Другов пӗлтернӗ тӑрӑх, сусӑрсем ҫӑмӑл атлетикӑна, Тенниса, бадминтона, пауэрлифтинга, боччӑна ытларах суйласа илеҫҫӗ. Тренерсемсӗр пуҫне спортсменсемпе тухтӑр-психолог ӗҫлеҫҫӗ. Тухтӑр вӗсен сывлӑхне тӗрӗслесех тӑрать, ӑмӑртӑва е сбора каяс умӗн медтӗрӗслев витӗр кӑларать. Спортсменсем психолог патне кайма васкамаҫҫӗ имӗш. Вӗсенчен эпӗ ахаль ҫынран ыйтнӑ пекех ыйтатӑп, хӑйсене те обществӑра ыттисемпе тан тытаҫҫӗ. Сусӑрсен пӗр органӗ япӑхлансан тепри лайӑх ӗҫлеме пуҫлать. Куҫ курманнисен калӑпӑр алӑ вӑйланать, вӗсем тытса ӳт ҫитменлӗхсене палӑртаяҫҫӗ. Кунашкаллисенчен лайӑх массажист пулать, терӗ Роман Сергеевич. Сӑмах май, вӑл тренер ӗҫне 2016 ҫулта пуҫӑннӑ. Ҫак тапхӑрта унӑн вӗренекенӗсем Раҫҫейри чылай ӑмӑртура палӑрчӗҫ. Роман Другов пуҫарнипех кӑҫал Шупашкарта онлайн-ӑмӑрту иртнӗ. Пӗрре иккӗмӗш ушкӑнсенчи куҫ курманнисене ҫавӑтса пыракан пулмалла. Вӗсем тренировкӑра та пӗрле хатӗрленеҫҫӗ, ӑмӑртӑва та пӗрле хутшӑнаҫҫӗ. Роман Другов каланӑ тӑрӑх, лидерӑн спортсмена туртса пыма юрамасть, финиша та пӗрле ҫитмелле. Унӑн вӑйлӑрах пулмалла. Вӗсем пьедестал ҫине те пӗрле хӑпараҫҫӗ. Анчах пирӗн тӑрӑхра кунашкалли ҫукпа пӗрех. Сӑлтавӗ ӗҫшӗн шалу тӳлеменни. Ҫак ҫӑмӑл мар тиеве хӑйӗн ҫине спортӑн тава тивӗҫлӗ мастерӗ Сергей Иванов илнӗ, вӑл Денис Гаврилов атлета пулӑшса пырать. Вӗсем иккӗшӗ тӗнчери чи пысӑк ӑмӑртусене хатӗрленеҫҫӗ. Ку ӗҫ организма спорт шайӗнче тытса пыма пулӑшать. Чылай ҫул профессионал спортсмен пулнӑ хыҫҫӑн спортран кайма йывӑр. Чупнӑ чухне эпӗ ӑна ҫул кӑтартса пыратӑп, шыв ӗҫтеретӗп. Марафон чупнӑ чухне нумай ӗҫмелле. Малтанхи ҫулсенче Саша Николаевпа пӗрле ӗҫлеттӗм. Унӑн куҫӗ пачах курмастчӗ. Ӑна столовӑя та, туалета та ҫавӑтса ҫӳреттӗм. Куҫ курман ҫынна ача пекех пӑхмалла. Денис кӑштах курать, хӑй тӗллӗнех ҫӳрет, терӗ Сергей Николаевич. Ҫавӑтса пыракан спортсмен тивӗҫӗсене вӑл 2018-мӗш ҫултанпа пурнӑҫлать. 33 ҫулти Денис Гаврилов ҫӑмӑл атлетикӑпа тахҫантанпах туслӑ, анчах ӑмӑртусене пилӗк ҫул каялла кӑна хутшӑнма пуҫланӑ. Ҫак кӗске тапхӑрта вӑл спортӑн тӗнче класлӑ мастерӗн ятне тивӗҫнӗ. Вӑл марафон чупать, сыввисемпе пӗрлех старта тухать, тӑватӑ марафона хутшӑннӑ. Мускавра кӑҫал 11-мӗш пулнӑ. Спорт сусӑрсен сывлӑхне тӗреклетет, ӳт-пӗве аталантарать. Вӗсем хӑйсене лайӑх туяҫҫӗ, кӑмӑл-туйӑмӗ те яланах аван, палӑртрӗ Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тренерӗ Роман Другов. Вӑл сусӑр спортсменсемшӗн юлташ вырӑнӗнчех. Эсир Андрей Михайловӑн Хыпар хаҫатра пичетленнӗ Другов сусӑрсемшӗн юлташ пулса тӑнӑ статйине итлерӗр.